이거 나이제 브레이팡 사록자로 버스 시륵 먹으러 온 가정카 브레이팡 부터 잘라요 떡로이 와서나 그방마 떡로이 cái 이거 사록사 tay 그방마 떡로이 거라 hanya bilai salah chẳng chi cả ta khi đây có hom sang thang này chẳng chi cả này chi cả gì cả gì vậy cha khana deh mesin nok bus kang beri phang mau burkhang kau tuma orang no jaga malik rok no sok mani simalang au beri phang tala orang prai 8-10 জন sok jakna mesin nok bus kang Zat sonya sirok kaise simalang khala nok tang lai thong ika na sing nai di narok sarok khrang khana ika buri phang buthai buthai rok tong no wan sabari ti hingga buri phang ri kasa khai kani phani wise beli bera woi jobabu bar khumrok bagoi ahnya puisa rok berai lai jong hamung wan sabari ti hingga mati pra sabari ba hingga lai jong hata melang kamung wan sabari wong hingkai melarok kaja kamung ri kosak phani kani ja kamung buri phangya phangga beli khum ri woi pusarok bera jarok no kamung puji nai bi masat no kamung diri sultui khosai kala rokai borok bari kosak rokan nai chonya sirok mo khana dinarok tok khorang nai changdang tem nong phunung nai memakai ali jaga memakai sini mai narona mai ba phunung nai chang di memakai sini mai khetoni sino khetoni mai ga rangsak saja ro sorno ga bo rangse di ba Sono musuri sino mai abna na rangsak mai ang na phunung nai chong di ang sa to na sini mai iko bosang mai hum kan nai di iko na chong mai chokai bosang koto khai er kha kopi bu phang khai ro khai er bai kha nai chong yang nang phunung nai kai go mare khlayu mo sini mai chorna mosori iko bosong koto khair khanai kopi hajing tang na di ko busuk phangsa se usuk er khai ko phangsa se er kha Agam bosong kotor khai tei genang jaga kahamba karena sing kani wa bis mondok manu cinoro kani sini bisi tonggo ya semuanya pana 15-16 mondok man iko mata sama sini mai iko nah ngaji iko mai trong dang nang tei bu phunung nai mai ya phang koto nai cho iko amra ku se mai koto tong ngaji iko ya phang tor bai mani kopi hayang thong bai kha iko nai di anga se kabang khok sai pan ro buji go sai mano Onsa tanang nang na mai phunong tong na chang de ma khachini mai ni ali jaga aba khabor liya aba sinare he kam na thuma ngai chang kha iko ma sini kheto mai ma satana mai rangsak sorno hunta da tana mari phung nai chang di ma satung bas nang jak bak sakolom nengai
aro joda khina rok nuksinai naidi ama joto no sini khetoni mai yaksi yagra lamani debra yagra iko narka hangkai narokna ang taibo phunung nani sai chongnai nai chongdi nasing tongdi hambai